Yebo, hayi, injalo. Ayijiki uma isinje. Danko. Yebo. Hayi, angisho lutho. Kodwa namhlanje hayi ngizonithwasa impela. Hayi I'm in the mood, baba. I'm in the mood. Namuhla, hayi I'm in the mood, chief. Zizawuvuleka izinqe. Injalo nje, zihlala obala. Yebo Nkosi yami. Ake sithi nesiqali la. Ake ninike ingweji khwebu. Konje, what do you call those things in English? I'll tell you when I remember, ne? I'll tell you when I remember. Inkosi. A king. The leader. The rule or the lawmaker. Then, kuba khona inkosi. Listen to me. Inkosi-kazi. Hayi, Khosi-kazi. Inkosi-kazi. Hayi wena. Hayi. Hayede. Wena wendlovu. Ishiyo kuphi? Ishiyo kwinkosi. Nakwini? Nakwinkosi-kazi. Nakwini? Kwindlovu kazi. Hayi, msindisi. Hayi, ake ngiqhubeke. Yebo. Kunali Khosi. Kunalini? Kunali Khosi-kazi. Hayi, msindisi. Asithetha. Masihamba. Sithetha ngekumkani. Nantoni? Nekumkanikazi. Siye kubaba nomama. Siye kugogo nomkhulu. Siye kukhokho. Nantoni? Nokhokhokazi. Oh. Why would I put emphasis on these things? Because there are some people that are ruled by the female goddesses. There are some people that are ruled by Amakhosi-kazi. Hayi msindisi. Kunabantu abahamba nemimoya yantoni? Yezindlovu kazi. Ake nginishiye kanjalo nengiji khwepha. Let me leave you guys to debate it not. Unomsamo wakho. Hamba uyobuza emsamo wakho. Homework. Danko.